Hi kombela xo la ntambu a wu na problem. You understand? Na u patsa Refla Boy na Maparastina na Mr. Bao ka park la leyo. Na ni kombela xo lelo va ta toboha mi vanhu vanharhu. Na u patsa Maparastina, Mr. Bao na Refla Boy ka park la leyo. Loko Santo futhi gaming. Kingi na turi xiviri mina khuza mchani ka mina nghena lwandle wa mati ngenza letifura. N'wana vitano mayini mara Jonado. Phinde hi vuya futhi gaming. Mo swi tiva ku na n'wina ka Gaza siku ni siku ku nga na swa lona siku ni siku loko lixa ku na swa nyiwani ka Gaza nyamuntlha ku my from Matsawa maxaka ya ku karhata ngopfu kahle kahle mo swi tiva leswaku a maartista ka Gaza yo tala kahle kahle ma le ka music para ku tatisela vanhu swa ku kahle kahle wona ma artista para ku ma tsakeriwa hi vanhu a ma swi tivi swa ku kahle kahle la ka wa artista swi lava u va businessman munhu loyi a tivaka a ku ti manager munhu loyi a tivaka ku ti kahle kahle a ku ti controlara handle ka leswo u ngo survive nkarhi wo leha ku lana ku lava mali naswona ni ku lava mali manje swi ndi ka nkarhi wa sweswi ku huma information maxaka hi nkarhi wa gamu ku ta huma information swo kahle kahle Rifla Boy na yena a vula kona na kona Mabirinyana Entertainment ka nkarhi wa sweswi ni vanhu lava se va lava ku vuyelana endzhaku para va ta twana mara hi ku vonele ka mina swi tiva swo kahle kahle va Rifla Boy vanhu lava mi vonaka swo ku a va ha bukiwi kahle kahle se va chonile wa vona leswi Rifla Boy mi nga mi vona mi vona laha se a nga famba a nga ti yena lava peace a twakalini ma nkarhi mu nga ndlula vo se hi mavonelo ya mina ni vona swo kahle kahle a vona swo ku mali a ya ha ngheni va dyofa va mbitani ka swipetaku hala vo mabirinyana vona a va ha endli swipetaku a va mbitani ni va tivaka mabirinyana va n'wina na n'wina i vanhu lava va endlaka swipetaku ka Gaza va maartistanyana leyo wa vona mi swi tivaka ri kahle kahle ni ti-manager ta kona ta maartista lava ya ka hina lawa ti lava ku va famous ku ndla maartist wa vona hikuva a ti busy ti va maketela wa vona ti busy ti famba ka ma-TV ti lava a famba wa twa swa ku ni hi fane manager ya Rifla Boy handle wa ku yona i mi lavela a tigigi i busy ka TV i lava famba wa vona hikuva ha swi tiva na n'wina va-artista leswi va vonaka swa ku ti-manager ta vona a ti va kumeli a tigigi fana va ti hlongola wa vona u hlongola u lava a manager yin'wana u na direct yo ku endla leswo u na direct swa ku u nga endla leswo u na lunghelo swa ku u nga swi endla leswo u yi hlongola manager ya wena u lava yin'wanyani hi ku a nga ku kumeli tigigi wa twa swa ku ni mara vona va Rifla Boy va swi tiva ti-manager ta vona ti lava ku va famous ku ndla maartista wa vona wa vona a va kumi tigigi va bukiwa hi vona munhu wa wun'we ntsena a swipetaku swa vona va endle hi wolowo mabirinyanyi va tlhela va ku holova na vona wa vona manje nyamuntlha ku huma from Masawu maxaka swa ku Rifla Boy va mi vitana para ra xaka xipetaku la nga ri hlangana va Mr. Bow na valoko na DJ Msojo mi swi tivaka ni nga mbala ka nkarhi wu nga ndlula xikovha DJ Msojo xikovha xikulu a tlhela vuya futhi namuntlha leswi a va zodani mabirinya ya ku yena sanyi mani Rifla Boy wa tlhela vuya nyamuntlha se mani ana mabirinya mafana mabirinya lawa ma swi swikomu loko khipa information ya ku tika ngopfu leswi mbala leswaku a n'wi na Rifla Boy a xavisa muzimba a nga tlhela khipa information swa ku Rifla Boy a dlayi loko a dlayi Lazaro a tlhela khipa information yin'wanyana swa ku Rifla Boy a dzaya swa ku leswi a cocaine a tlhela khipa information yin'wanyana swa ku Rifla Boy i a da i mudyandzhaka wa mhaka ka leswo swi nge va le tlha ra tlhela va vuya ka nkarhi ma swi tivi swa ku kahle kahle ku endleka yini ka Gaza wa vo a ni swi tivi na mina no hlamala mina ndlela ku endleka ka Gaza hi ku hi ndlela ni nga vonaki yona njhe wanuna ku fana na mina ni nge mu rivaleli a wanuna loyi a nga ni khuluma ku biha so wa vo loko a li mina David a li ni tiveka hala ka Rifla Boy ni mbala swa ku na mina ni nyuma ni Rifla Boy o no va Rifla Boy se yo tiveka swi ka xifambo swa Rifla Boy loko no tikuma se ni leha ka xifambo swa Rifla Boy hi ndlela ni twa titwa hi yona mina ni nga ta mi rivalela wona leswaku ni mara hi swi tivi swa ku ta endleka yini hi swi loko Rifla Boy na a coni ngopfu ngoba a ta mi rivalela a ta ya chaya a nyikiwa hi loko a nyikiwa a hakeriwa mali hi Tiyo Bonito ku a swi tiva na vona va Tiyo Bonito na vona naswona Rifla Boy a va mi na leswaku saseka wa vona a va nge mi nyiki mali yinyingi ya ku tlula vona wa vona hikuva lava va nga na vona va ni tibozi vona Rifla Boy ku ta mu ku mi khemela nyana wa vona se a swi tivi swa ku Rifla Boy a ta ya ka xipetaku lexi mara ka nkarhi wo sweswi va le ka Rifla Boy kahle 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 se vanhu lava va nge se va twana va swo karhikarhi kuma information swa ku DJ Msocha a nga fanelanga a kwateliwa Rifla Boy hi ku DJ Msocha i munhu loyi a hlekisaka vanhu swo karhikarhi a hi swi tivi mara hi ta vona swona mara a hi twina swa ka leyini mfanelo Mabiringani na DJ Msocha hi mhaka leyi ya ku vitana Rifla Boy ta tirha ka vona va mu hakela. Mapalestina, Sway, Mchai, Murishi. Halwe a tirhe guwa. Mintirhe guwa. Lweyi a direva guwa lweyi a loko misikala sikerde a direka lweyi. Refile wa mkwateli balo mbalo wa hina bemi ya tsovile u vonile a tsove tsovile a ni boha wasati lo boha wasati. Yo tshama tiboleti to yo tshama to yo South Africa to tiboleti yo mabatisa yo a nghena. Se a lweyi abanye refile wa xikwateli. Refile vamakwavo. Wa xikwateli efe mi xitsoni stage. Refile vamakwavo. Boha wasati wa khomela muchaka lo boha wasati we a muchaka lo boha wasati. Nsati wa wena a kotele tiboli ta kwala ka mutlangu. Gaza Xokwe oye hanyeni kahle guys, a swo va hi rhandza a ku rhandza hinkwenu va ku tiboli ta nga na problem kombela ku endle hinkwaswo a ku le ko hanyeni kahle khoma the mavoko. A loko wa swi lava wa hosa ka munhu. Okay, sweswi le nga live. Swoswi kombela swa ku tibonito hi kombela xola ntambu. A wu na problem, you understand? Na u pata Refila Boy na Maparastina na Mr Bao ka pakula leyo. Na ni kombela xolelo va ta tobohe mi vanhu vanharhu. Na u pata Maparastina, Mr Bao na Refila Boy ka pakula leyo. No kombela please tibonito. Ya but va problem o ka va jikela. E-e, ni nga ta ku tova, ni nga ta tova. Vayivi u te mani na pasapota so na na ga khawurisa teni. A ku nyisa swilo leswo Tibonito avalile. Va kolega mi nga toni ni tibonito wa hemba ni zeko wa makati tikumba mara ya mina okay. Maparastina lweyi nga mukwateleli lweyi yo murisa hayi luya treguwa nga kwateli mina ni kwateli ni vona yo ni ku vona u kwata rhuketela lweyi tsoyela luya na ku tala vanhu va yafa nyamuta xikan'we mi koka ntova u tsoyela. Dio Tibonito ni kombela show la mina na Maniga Rifila na Mr na Bao. Mr Ba. Ya, and then One band. Kuluka yena eka mawun'we hinkwenu. Kula hi nghena hi nkama wun'we band. Wa xava Bao. Oh, xana kuna i xava munhu. Maniga Rifila ni xave munhu a vanhu lava misa swi ni murhi leswiya. Awe na murhi mpandla. Mozelde. Emanjani akana. Okay. Imhaka gezi. Ya, abo. Atizolele. It's the same station. Barzala live, it's the same station. Atizalaveka. Mina no guwa. Comparison leyi. I ku loko hanya na mina khale mtala. Hembe ri fila hanya na mina khale mtala. Ko bayiza ku fana na wena. Se na n'wi komba swa ku ri kota rhuketa vakwenu va yena. Hi ku ta n'wi hlamula ka kwihi. Se n'wi hlamula leswi a nga baleka a huma ka swona swi helile. Loko mu n'wi xenga vuya ni ta n'wi tota loko a twa ku vava hi yena. Mina u byelile ni ku mina ni ba a tsana ku ri na n'winyi wa yona. Tibonito. Ya. Ayana. Masungula. Byela na hi Rifila kona. Wena u fika sungula u khulume kahle ku apo ndzi va nkulu so nga mu vuya wena xi ku tise murhi refile ku tibonda a suluwile kana wa tiva yena wo tiva mali. E-e, a swoswi. Phela mi a lexi xi lavaka ntwanano stop ni vone Ntwanano ku va kahle. La show. Yeah. I le mina a ni nga ri fila bawu. Manje a ndzi byela kahle. Loko ri fila khuluma yini le ndza yini? Loko A nge he mali. Vafana va jika khuluma yini? Leswi va tindhata va tindhata leswi va sati fambaka va venda ka duku swi tiva A xi phiti. Ana na va xo mina va Kona la tinhoko. Swa kahle leswi ya awu. Swi nga swi swi va va tse. Ka la u ta ku famba ka ku vona nxiya ku fana leswi ta ku. A ti vone. Wehe, Wehe u khale u famba na ri fila. Dyondza mbere fila ya. Mbere fila yena ku famba na mbere va va fana. Xo a xi ni pfuxa. A yi xi dlala leswiya. A ni ta swi humeli ka Uri tona. sava dlala leswiya. A xa ku va la ku mi dlala va le fila. Takara tsere. Ko va lavela fila ri ta ku lava ta yexe. Xa bomba. Xa ma foto la ku komba ka ma foto xi. Hamba hi leswo. Hamba hi leswo. Hamba hi leswo. Mama vona lava dlala. Ya hinkwaswo. Madlaya va swona. Ni vone. E ku va rona foto na foto la mina. A va fika ku xi. Eh, ni vone thina ya ku rhanga. Hi ta ta Ma ni nga ri fila ya murhanga. Hi ta ku hi ya hanya. Hi ta ku hi twanana. Tiko leri yi kula hi hina. Mina na wena mani fila yena ku go. Okay, my good. And Konano. Oi, Konano! We problema gama kha ku tova we hi ku leka mina endla ni ngena ka live. Eh, maya. Mina ta ngena ka live bafana va ni ngene fila ko va mbya vona ka ku tshama chuchu. Ni tiko ni ko. Ano la ufuna no ina ni kuthethanya. Wa teka wa go. Abo, I'm taking away. Hello. Mandla kaGaza nduma Gaza studio. Loko ni lava ku chana na n'wana wa dala mahala. Eh? Eh n'wana wa dala. Awuloyi, awuloyi, awuloyi kagaza, awuloyi, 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 awuloyi kagaza, awuloyi.